Tuzing zong Bawipa nih nun namnak a kan zaangfah. Khuaruahhar in Bawipa zaangfahnak kan co cio hna. I ka chim tawn bantukin Bawipa nih kan nunnak a tuahmi kawl zungzal, kawl zungzal, Bawipa ṭhatnak kha kan nunnak a kawl. Midang nun a si lo mu, midang nun a si lo. Kanmah nun ah Bawipa ṭhatnak a kawl lengmangmi sinak in thluachuah tam tuk a um. Thluachuah tam tuk a um. Le thluachuah timi cu nangmah nih na kawl na comi kha si. Nangmah na kawl zat in. Phundang kan chim si ahcun thluachuah cu kha si Bawipa nih a tuahmi vialte hmuh khawh thluachuah a si ko. Bawipa nih a tuahmi vialte a hmu khomi cu a zungzal i lawm bak ko. A zungzal i lawm bak ko. Cucaah cun a zungzal i lawmh timi zong hi a lam hi Bawipa nih a kan piakmi si i cucu vialte cu keimah nih ka tuahmi kha hmu hna sehlaw an sinah ka um hi pemh hna sehlaw keimah nih ka zohkhenh hna pemh hna sehlaw keimah nih ka dirkamh hi pemh hna sehlaw keimah lo in an si kho lo timi hngal hna sehlaw cucaah cun keimah hi ka herh peng hna sehlaw cu ahcun keimah ka ṭhawnnak kha co hna sehlaw ka ṭhawnnak in ka tuahmi vialte ruangah sunparnak ka pe hna seh ti hi Pathian tinh bakmi si. Le Pathian nih sunparnak a conak ding caah hin ai thlak zungzal kan nunnak i Bawipa i thlak khawh khi Bawipa ai lawm tuk. Bawipa ai lawm tuk. Nihin a zoh manu caan tampi ahcun ka nu le pa zong fale cung i kan lung a diremh tawn lonak cu kan i thlak kho lo. Thlaknak nawl an kan pe lo. Thlaknak nawl an kan pek lomi khi nu le pa thinlung ah rethei ngaimi thil pakhat cu si. Sihmanhsehlaw nu, nu fale hna nih thlaknak nawl an kan pek i ka pa zeidah ruahnak na ka cheuh lai, ka nu zeidah ruahnak na ka cheuh lai, zeitindah um seh ti na duh timi le ka an thinlung an van on tikah khan nu le pa di a riam kho tuk. Nu le pa di riam kho tuk. Cu ka langhter duhmi cu ni na nawlngaihnak nih hin zeidah ai tim lengmang ti si ahcun Bawipa kha kan nunnak i thlak i phundang kan chim si ahcun Bawipa nih kan nunnak amah duhmi tuah amah duhmi tuah kanmah nih tuah si loin kan nunnak ah amah nih a duhmi tu tuahter. Cucaah cun thla kan cam zongah khan Bawipa kan nun na pennak phan selaw nangmah duhnak tling ko seh. Zoh ka zong cu ka cu bia pahnih ka chim cu te. Ka pa na pennak kan nun phan selaw na duhnak tling ko seh. Kha. Cucaah cun a pennak nih ai tinhmi cu a duhnak tlinter bak kha si ko. A dang si um lo. Kan lai mu a pennak nih ai tinhmi cu a duhnak tlinter bak kha si ko. Cucaah ni Pathian kan biak kan ti lengmang mi zong hi nawl kan ngai kan ti lengmang mi zong hi a khi taktak cu Pathian duhnak tlinter lengmang. Oh, cucaah tuzing zong ah kanmah le kanmah challenge tuah tik duhmi cu Pathian duhnak a tlingmi nih hin a kan lawmhter maw? Ha. Pathian duhnak a tlingmi hin kan i lawm kho maw? Kan i lawm kho maw? Cun caan caan tampi kan ti caan tampi kan chim ahcun atu nai tuan deuh ka biafang te ka kan hman ṭhan si ahcun a hmu kho le hmuh kho lo ka van timi zawn te ah khan zeidah ka van chim duh bik ti si ahcun nihin ah Pathian pennak nih cun zeidah a cohlan ti si ahcun Pathian cu supreme authority a ngeimi a si i amah cu siangpahrang a si caah van le vawlei kha amah ta a si nih amah nih uk i a chung ummi vialte zong kha amah nih a kan ngeihmi amah ta kan si caah amah nawl loin zeihmanh a cang lo. Amah nawl lo zeihmanh cang lo, a chia he a ṭha he, a chia he a ṭha he kha. Cuka zawn te cu van dawt ka duh. Pathian sin in a chia he ṭha he ra timi kha van langhter ta ka duh. Pathian sin a chia he ṭha he ra. A chia he ṭha he. Kannih tampi cu a ṭha timi cu kanmah thinlung nih a ṭha a timi lawng kha Bawipa sin a ra ti kan ruah caah kanmah duhning in thil a kalmi le a ṭha ti kan hmuh pa Bawipa a ṭhatnak hmuh khawh kan i zuam. Oh. Sihmanhsehlaw kanmah duh lo ning a kalmi ah khan Bawipa ṭhatnak kan hmu kho ti lo. Kan lai mu. Kanmah duh lo ning in thil a cangmi ah khan Bawipa ṭhatnak kan hmu kho ti lo. Cucaah thluachuah kan comi a tlawm tuk. Thluachuah kan comi tlawm tuk. A taktak ngai ti ahcun kanmah duh lo ning in thil a kalmi vialte tu ah khan Bawipa ṭhatnak a rak tam deuh. Kan nawl tuah lai mu. Kanmah duh lo ning in thil a kalmi vialte tu ah khan Bawipa ṭhatnak a hmu khomi kha thluachuak tak cun si kha ka van chim ta la. Cucaah cun biaknak lungput nih cun hihi lei kap in van tlai kho ding in pu biaknak lungput nih cun a duh ning in thil a kalmi a ṭha ti cu hmuh khawh ve a hmuh khawh ve. Nan pennak a van thuh ngaingai nak cu a van thuh ngaingai nak cu Adam lungput nih Adam lungput nih a duh ning thil a kal lomi a cohlan khawh lomi te ah khan kannih Khrih nun a nge Khrih nun cawng cuahmah mi Khrih nun hrawmhmi Thiang Thlarau thawngin nifatin te Khrih nun le a cawnpiak cuahmah mi nih cun kanmah duhning thil a kal lomi Adam Adam fale hna nih hihi cu a ṭha lo a ṭha lo a ṭha lo an timi tiang kha Khrih lungput in zoh tikah hihi Bawipa nih ka nun cawmnak ding caah a ka pekmi a si timi lei kam kan van cohlan khawh tikah kha nun cawmnak lei in mu nun cawnpiak tu lei cu cun mi ṭhalo mi kan hmu hna man ah khan a ṭha lo tuk ti lei kap i sual phawt lei kam kan Bawipa nih thluachuah van kan coter mi cu a ṭha lo tuk timi kha si ti loin aw Bawipa nih ka nun cawmtu dingah a ka thlah piak mi si Bawipa nih ka nun siasiam tu a ka thlah piak mi si ani cu ka sia a si kha cucaah cun mi ṭhalo kan timi siangpahrang hna man mi ṭhalo kan timi boss hna man kha nun cawmtu ah kan cohlan tikah cun kha a ṭha lo an timi vialte kha thluachuah phurtu ai cang dih kha van ngai hmanh u thluachuah phurtu ah cucaah cun ka langhter duhmi cu khat iang kha Pathian pennak ahcun Bawipa nih thluachuah van kan coter cang a ṭha lo timi Adam fale nih a ṭha lo an timi thil vialte hman kha kan caah thluachuah phurtu kan hman thiam cang caah khan kan pawngkam i thil cangmi vialte hi thluachuah phurtu lawngte an rak si ai thluachuah phurtu lawngte Ahodah thluachuah hmuh duh lomi um hnga ka dawtmi kunau hna. Nina thluachuah hmuh kan duh dih. Cucaah Bawipa nih hmuh kan duhmi thluachuahnak hi a kan pek peng ko lamkip in. Van ruah bantuk surter lengmang ko. A surter lengmang ko. Asan kanmah nih kanmah hmuh khawhnak nih mu kanmah cohlan khawhnak nih a hei phanh rih lo ca tu ah khan thluachuah a kan pekmi kha co ding tuk in kan co thiam lo. Mah na a tla thluahmah ko kan pawng ah hin tla thluahmah ko. Asinain kanmah nih kan va cohlan thiam lonak tu nih khan kan chung i thluachuah a phanmi kha a tlawmter a tlawmter. Thluachuah rua sur peng ko kan pawngkam ah hin ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah ka langhter duh bikmi cu nihin ah mi thluachuak kan ti lengmang mi cu zeizong kip ah Bawipa nih a tuahmi ah khan Thazaang a la thiammi, mu thazaang a la thiammi, a thlarau nunnak ah ṭhannak ding caah ti thluachuah ai copi khomi si ti kha hmual rak ngei deuh, hmual rak ngei deuh. Cucun ka chim tawn lengmang bantukin pennak a ṭhawnnak taktak cu kan pawngkam kha kanmah duhning thil kal seh ti lei kap kha si ti loin Bawipa duhning in thil kal seh kan van timi chungah khan kha kan nawl mu Bawipa duhning in thil kal awk si timi kan cohlanmi le Bawipa duhning in thil kal seh timi biakhiahnak kan ngeihmi chungah khan cohlan khawhnak thluachuah a kan coter. Cohlan khawhnak. Kha cohlan khawhnak kha nun teinak ding caah hmual ngei takmi cu si. Hmual ngei takmi. Le cu cohlan thiamnak cu Mirang nih understanding an ti. Knowledge timi le understanding timi kha aa khat lo. Le understanding timi cu Pathian hngalhnak khi the knowledge of God, Pathian hngalhnak khi knowledge a si nain understanding timi cu cu Pathian hngalhnak nih a chuahpimi hei hmuhpiak thiamnak khi hei hmuhpiak thiamnak khi le cuka zawn ti ahcun tuzing ah thazaang pek kan duhmi cu thintawi le thinsau timi hi tuzing ahcun ve a thuk deuh man kal ti ka duh. Le minung tampi cu minung tampi cu ka thin tawi tuk timi kha biafang kan hman ngai. Ka thin tawi tuk timi kha. Le thin tawi le thin sau hi a um maw timi ah rak ka hal law a um ko ti khawh si hnga. Asinain pahal kan duhmi cu Pathian nih thin saunak a ser maw? Pathian nih thin tawinak a ser maw tiin hal hna ning law cu nan ka leh ning ai dang kho men. Le Baibal ca ka rel tikah hin Pathian nih thintawinak a sermi ka hmu lo. Pathian nih thinsaunak a sermi ka hmu lo. Le thin thinsau le thintawi hi kanmah nih kan serchommi a si timi kha hong fiang ngai. Le khat le ka chim si ahcun nannih cu Satan nih fak tuk in an a kan hlen tawnmi Adam Adam fale pawl hi Satan a kan hlen tawnmi cu nang cu mi thintawi na si kha a kan ti le kan kan cohlan sual cu a kei cu ka thintawi tuk le kan van ti le thintawi kan um caan poah khan kanmah le kanmah kha kan kan ruat thiam keimah kan cohlan sual ma kha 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 Satan hlennak si Satan hlennak thintawi timi hi a um lo no kan rak ngeih lo caah khan thil phundang kan chim si ahcun kan hmuhning vialte kha a rak caw dih. Pathian pennak kan um lo ca tikah khan kan hmuhning vialte kha Pathian hmuhning thil kan hmu thiam ti lo. Le thi le sa hmuhning in thil kan hmuhmi kan hmuhning a phanh lomi pawl khan kan thintawi cang kha kan lai mu. Hmuh thiamnak understanding timi hmuh thiamnak kan ngeih lomi pawl kan thintawi. Atu zong ama ka khan atu hin Bawipa nawl na ngai deuhdeuh lai i Na fanu na hmuh thiam deuh tikah, na fapa na hmuh thiam deuh tikah, na vapa na hmuh thiam tikah na thin a sau deuh hrimhrim la. Zakhat zakhat in. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun thintawi le thinsau timi hi hmuhthiamnak cung ai hngatmi hmuhthiamnak hmuhthiamnak theitlai a si timi zong kha van langhter ka duh. Hmuhthiamnak theitlai. Cucaah cun tahchunhnak kan lakpiak ko lai mu. Ngakchia te bawhkeuh te te ko si na fiannak ding caah bawhkeuh te zei hngal lo kha a ṭap. A ṭap tikah nangmah na hmuh ning lei kap in hmuh ning phun ning ka chim te lai mu. Hmuh ning phun khan kan chim si ahcun a ṭah bek tuk, ai tuah sual tuk timi lei kap in na hmuh sual si ahcun na thin hak thluahmah ko la. Asinain belte in ah ka fate hi a paw fak sual hnga maw? Ka fate hi a nuk a sual hnga maw? Ka fapa ka fate hi a mitku cim lo sual hnga maw? Timi leikap in nangmah leikap seremnak lei si loin amah leikap dirhmun in thil kha van cuan tuah law van ruat tuah law khakha nih khan lungsaunak tam tuk an pek la. Lungsaunak tam tuk an pek la. Cucaah cun ka chim duhmi cu lungsau timi kha amah tein kan nechia a rak ummi kha si lo. Cun thintawi zong kha kan nechia a rak ummi si lo. Asinain caan tampi ahcun kan co kan hmuh ning le kan cohlan ning nih khan kha thintawi timi le lungsau timi ah khan a van um lengmang. Cucaah cun ka chim duhmi cu nihin ah Pathian pehtlaihnak chung i hmuhthiamnak a hong ṭhangmi nih khan thintawinak a tei thluahmah. Hmuhthiamnak nih khan thintawinak tei thluahmah. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah ka thintawi tuk timi hi Satan hlennak si ee ti ka langhter ka duhmi si. Ahohmanh nih thintawi kan duh lai ti ka zum lo. Cun Pathian zong nih thintawi kha a kan duhpiak lo. Le ka thin tawi tuk timi hi tuzing ah kan biafang thleng hna usih law ka thin tawi tik dah ka thin tawi tuk ti nak hmanh in kei cu mi thin tawi ka si le mi lungrang ka si le timi nak hmanh in kei cu ka hmuh ning a bi tuk le ti hna usih law te kan duh hnga maw? Oh. Cucu cu kan nih cu thin sau ding a thla kan cam cu. Thin sau ding i thlacam zong hi ka hmu hoi lo Bible caah. Nan thin sau cu kan duh. Aw va duh ding si ko. Asina belte in cu thinsaunak sin kan hmuh khawh lai ti si ahcun thlacamnak in hmuh ding ka si loin kan hmuh ning remh thluahmah nak in nifatin te kan hmuh ning remh thluahmah nak in thinsaunak ka hmuh dingmi si thinsaunak kha. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah hin kan nunnak ah hin nifatin te kan nunnak ah kan hmuh ning kan van thlen lengmang nak nih khan kan chunglei ah daihnak peace a ratter. Sihmanhsehlaw kan hmuhning a bi tukmi nih khan kan chunglei ah sivaknak a ratter. Sivaknak. Kan chunglei sivaknak vialte khi a taktak ti ahcun kan pawngkam nih an kan ti ruang le kan pawngkam ah cangmi lei kha si loin khat lei kam dirhmun in cucaah cun Laiholh phundang kan chim si ahcun zawnruah timi te khi um le zawnruah timi khi zeiti pawngsan thla thluachuah nan co cio ti cu ka hngal lo nain keimah hmuhning in van van chim ko ning law mi pakhat mi pakhat sual kan phawtmi hna dirhmun ah van dir ve i amah leikap in khua van ruah ve amah dirhmun in khua van ruah menak nih khin tampi hmuhpiak thiamnak khi a kan coter tiah ka ruah. Tahchunhnak ah atu nu le va kan si hnga le kan nupi le kha kan nupi le kha thlano an thei hnga. Thlano an thei tikah thlano theih lio ahcun an tuarmi kha pa nih hmuhpiak thiam khawh a si lo. Le a chia chan ahcun khi va le tiang hna a fihmi an um ti si cu. Oh. Thil dang eidin ṭukṭak ring um ko rih seh. Va le tiang hmanh an fih ti si. Kha bang te hna kha amah leikap i khua van ruah lo ahcun mu patak te thin han i i ṭhen usih ti hmanh a fawi te cu. Asinain amah lei khua van ruah piak te hi a duhmi si ve lo. A tonmi nih mu a tonmi chungah khan a van tuarmi a si. A tak in ai thimmi si lo. Khat chim ai thimmi si lo. Oh, ai thimmi si lo. Amah at khi nu sinak chungah mu Evi chiatsan ah a rami chungah khan ai tel chih ve mi si. Hi nu a si caah si a duhmi si ve lo. Ti lei kap in kan amah lei kap dirhmun in khua kan van ruah i amah lei dir kap amah lei kap dirhmun in thil kan van chon a si ah khan cun oh van hmuh piak thiamnak te kha ra understanding timi understanding cu hmuh piak thiamnak nih cun zei si thinsaunak a kan pek. Thin a hangmi kha a hang ti lo, lung a hong sau thluahmah, lung hong sau cun na hmuh ning kha na kauh deuh deuh ahcun na lungsau deuh deuh ko la. Kan lai mu? Na hmuh ning kha na thlen deuh deuh ahcun na Na, na lungsau deuh deuh ko la. Cucaah cun thintawi kan timi hi Satan hlennak chungin a rami si ee ti zong kha van langhter ka duhmi si. Le ka hin Pathian Pathian bia kau ding a ka van in sawm ta la mu Pathian bia. Isaiah Isaiah 42 mu 42 ka khat a le 43 ka khat a kan van rel to lai mu. Le Isaiah 42 ka khat ah van rel ka duhmi cu a hme 21 te kha si lai mu. Hika zawn ti ah Isaiah Isaiah 42 a me 21 mu. Bawipa cu mikhamh a duhmi Pathian a si ee ti. Kha. Bawipa cu mikhamh a duhmi Pathian a si ti tikah hin Pathian kan cung in kan nunnak in nawl kan pek tikah hin a kan khamh lengmang. Zeidah kan khamh? Kan hmuhning a bi tukmi chung in a kan khamh duh tikah hin Pathian khamhnak kan ti lengmang mi te kha van chim ka duhmi si cu. Kannih cu khamnak khamnak kan ti tikah khin ah kanmah leikap i responsibility la ṭung loin Pathian nih kan khamh seh ti kan duh sual lengmang. Mah kha nihin i nun cawn lo nun cawng ṭung loin Bawipa nih tuah seh ti a duhmi lungput cu a si. Cucaah cun nihin ah response la loin Pathian nih mi a khamh lo ti zong kha van langhter ta ka duh. Kan lai mu. Responsibility a la duh lomi minung hi Bawipa nih a khamh kho ve hna lo. Cucaah atu ka chim duhnak cu thintawinak in Bawipa nih khamh an duh. Khamh an duh tikah zeidah a tuah ti si ahcun na hmuh ning kha an thlen thluahmah. Na hmuh ning an thlen thluahmah. Na pawngkam i misual pa na timi kha thleng lai lo. Na pawngkam i ṭhalo pa, na pawngkam i a zei ka la a ṭha lo ti na hmuhmi hna minung kha thleng ti loin Khoika dan khamh na hmuh ning a bi tukmi chung an khamh tikah ruahnak an cheuh lengmang Bawipa nih. Ruahnak a kan cheuh lengmang mi kha khamhnak cu si ee ti kha langhter ka duh. Kan lai mu. Pathian khamhnak kan ti lengmang mi cu cun Paul nih chimmi te ka duh ngaimi cu khamh lio lengmang mi timi na hmuh la. Khamh lio lengmang mi. Kha a sin i kan nih kan pemmi cu vailam cungah Jesuh ka caah thi le tho ṭhan timi khamhnak pi zong kan pem. Oh, cuka cu zong a pal lo, a hrampi cu si ko, a hrampi si ko. Zeicahtiah vailam cu a lim dih cang. Asinain hi bia te chim ka duh tu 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 zing caan ah i fiang ti ka duhmi cu kha vailam cung a tuahmi khamhnak kha khamhnak kha nawlngaihnak in nikhat hnu nikhat Bawipa hawikomnak chungin Bawipa hawikomnak chungin Bawi phun ka chim la mu relationship van ngeihnak ding ca ti ah khin khamnak ka tuahmi si kha khamnak khoi le hmual ngei ti si ahcun Jesuh van i pehnak ding ti a hmual ngei asinain betin Jesuh van i pe cangka in tling lak in khamnak kan sin a phan rih lo a phan rih lo Sihmanhsehlaw cu sihmanhsehlaw cuka zawn ti ahcun Bawipa nih kan hmuh ning kha a van kan thlen thluahmah zeitikah nawl kan ngaih tikah nawl kan ngaih tikah nu kan hmuh ning vai kan thlen thluahmah tikah khan khamh cuahmah mi khamh lio lengmang mi dirhmun ah kan phan. Cucaah cun phundang ka chim si ahcun nihin ah na hmuh ning na van thlen na van ṭhial thluahmah mi kha khamh lio lengmang mi na sinak. Cu cu ahcun biatak kha nan hngalh lai, biatak nih an luatter hna lai ti ṭhang Baibal ca nih. Cucu khoika dah kan luatter? Cu bantuk kan hmuh ning a bi tukmi khan biatak nih tahchunhnak ka chim la. Nangmah theih tawnmi cu minung sinak theih tawnmi cu mi nih na cung i he ti a ṭhat lonak an tuah tikah ah minung he leirul pa ve ding si ko. Kan leirul pa ve hna cun an lung a fim lai lo. Maw an pem kho lai lo. Ti lei kap in nangmah nih na ruah, nangmah nih minung sinak in na van ruah tikah Bawipa Jesuh tu nih cun Bawipa Jesuh nih zeiti mah kha na lehrulmi nih khan a cawnpiak la te hoi lo, na lehrulmi nih a remh la te hoi lo, kha na lehrulmi nih khan thluachuah a coter la te hoi lo. Asinain kha vialte nak hmanh khan a dingmi Bawipa keimah tu i bochan law, keimah nih kan fialmi tu tuah law, ka fa ing ko, ngaithiam ko, hmuhpiak thiam ko, lehrul duh hlah a van kan ti, biatak nih a van kan ti. Kha tikah e kan van ti, Bawipa bia lei ah kan thinlung kan van chiah i kanmah hmuhnak kan van kal tak i kha na hmuhnak kal tak cu mah responsibility cu. Ni na hin Bawipa lei kap hi a tolh bal lo, kanmah lei kap a tolh lengmang. Cucu kanmah lei responsibility kan lak thiam lonak nih hin kan nun kha ṭhan ding tluk a ṭhanter lo. Cucaah cun nifatin te kan tonmi hin response a la peng a la kho pengmi kan si a hau. Cun lak a duhmi kan si a hau. Lak kha ai thimmi kan si a hau. Kan i cu kan i Laimi cu response laknak khan zumhnak bak kha zeizong te hman kan duh. Zumhnak bak kha. Zumhnak bak kha. Tahchunhnak kan lak piak la. Rawl na ulnak ah na thiri rawk hei ti ko sih. Na thiri tampi a rawk. Na thiri tampi a rawkmi kha thla ka cam lai Bawipa na ka damter la timi kha zei na si response a la duh lomi lungput. Keimah lei kap in ruah ei kai sum la. Keimah lei kap in exercise ka tuah ve la. I Bawipa na ka zaangfah lai ka dam lai. Cucaah cun ka chim tawn kha relationship paohpaoh cu one way relationship lo two way relationship a si. Chim duhmi cu Bawipa rian um lai kanmah rian um ve la. Kha a si ni te cu ka zawn fiang deuh in ka van chim to la mu. Pathian nih minung a kan ser i vawlei ah a kan chia. Vawlei a kan chia tik khan zeidah nawl a kan pek ve? Vawlei kha zohkhenh u ti bak ko cu te. Vawlei kha zohkhenh ning nawl a kan pek bak. Vawlei kha uknak nawl a kan pek bak. Cu uknak nawl a kan pekmi cu response a kan pek ve. Response a kan pek ve. Responsibility a kan pek lo ahcun a thil ti khawhnak vialte a kan pekmi hmual ngei lo cu. Nawl vialte a kan pekmi kha hmual ngei lo cu. Nawl vialte a kan pekmi kha response kan lak khawhnak ding caah a si. Kha cucaah biathli kan chim lai mu tu zing ah responsibility na lak khawhnak ding caah hin Bawipa nih an pek dih a pennak chungah. Cucaah cun biathli ka chim cang la responsibility a lami nih khan Bawipa nih kan pekmi authority kha an hman khawh lengmang. Response a la lomi minung nih cun Bawipa nih kan pekmi authority an hmang kho lo. Authority kan an hmang kho lo. An hmang kho lo. An hmang kho bak lo. Tahchunhnak ah kan lak piak hna la. Nina Bawipa nih ngaihthiam khawhnak, raldawt khawhnak tiang an pek cang. Ral khawhnak tiang an pek cang. Asinain cu ral khawhnak tiang an pek an pek cangmi kha nangmah nih nangmah leikap i na duhnak van hlawt ding responsive na ngeihmi kha na lak duh lo si ah khan cun raldawt khawhnak na ngei bal la lo. Kha nawl ngeihnak kha na ngeih an pekmi na hmang kho bal la lo. Na hmang kho bal la lo. Cucun Bawipa nih a kan pekmi nawlngeihnak hi man khawhnak ding ca hin responsible a lami si kha a herh tuk ee ti kha van chim ka duh. Cucaah hin Pathian cu ti mikham a duhmi Pathian a si. Cucaah ti a cawnpiaknak kha upat hna seh ti a duh kha zohhmanh kha khamh a ti khawh khan a cawnpiaknak kha a ti cang cu ka zong te khan a cawnpiaknak kha zeiti upat hna seh ti a duh a ti. Cucaah cun a cawnpiaknak in khamh a kan duh timi a fiang tuk. Zakhat zakhat in. Bawipa nih hin nun a kan cawnpiaknak in khamhnak co chin lengmang hna seh. Tahchunhnak la mu, a fian biknak ka van chim to la mu. Tahchunhnak ah thintawinak in khamh kan hau cu ti. Oh. Asilole mi nun va hmuhnak in khamh kan hau cu ti. Oh. Asa mi nun hmuhnak in khamh a kan duh ti ka bawi zei tuah kanmah nun hmuh a kan cawnpiak. Ha. Kanmah nun hmuh a kan cawnpiak. Cucu kanmah nun hmuh kan pem tikah mi nun hmuhnak in kan luat bak ko cu. Kan luat bak ko cu. Cun tahchunhnak ah mi sual phawtnak te hna kha keimah rem ding tam tuk ka ba rih timi lungput kan ngeih tikah khan kan pawngkam nun rem hna a kan luatter ko cang cu. Cucun kan hmuh ning a van kan thial lengmang mi nih khan luatnak a kan pek thluahmah. Cucaah cun khan ka chim si ahcun Bawipa nih mi a khamh tikah hin a kan cawnpiaknak in a kan khamh e ti kha langhter ka duh. Direct mi ra riangmang in thinsaunak a ka pek ah ti kha a si la lo. Direct pi ra riangmang in na pawngkam vialte a rem la timi kha si la lo. Kannih minung tampi nih thla kan cammi cu kan ra a ra lai i kan zawtnak pi kha put damter seh. Kan muning pi kha put thleng seh. Rawl kul lai, thla ka cam lai i kha vialte kha thiang dih seh timi kan ngei. Kha a sin i a bia kan hal tawn mu pakhat te pep chinnak ding caah rawl ul mual ngei tuk la. Asinain rawl na ul lio te thla na cam lio te ah khin mi a ngaithiam tuk mi na lo la. Kha lio te ah khin na thin a hong thiang tuk la. Le kha kha a palh ma palh hlah a si bak ko a si bak ko. Zeiruangah Bawipa ṭhawnnak te kha na chung a rian ṭuan. Bawipa ṭhawnnak na chung a rian ṭuan ṭhung bak kha na zaang tuk la khuaruahhar in. Na thinlung a dai tuk la. Na hmuh ning vialte khi rawl kul hna mu rawl kul khok kana khin ve lo cu ka chim tawn kha. A thla thla hna i kan zawt i inn chung i kan lung hna a mih pa kan lu hna a fa pa mu Khi zeihmanh khuaruat kho lo i kan um sivang kan um i thlakhat hnu hna i innchung kan ermi kan van dam bak i leng kan van chuah cun aw kan inn pawng thingkung vialte thar an lo cu. Ya hi thingkung ka hmuh bal rung lo ti hna foi te cu. Asilole kan nupi le kan fale man kha nupi thar lo fa thar an lo cu te. Khakha anmah cu an si ko lai nain kan hmuh ning pi kha kanmah kan chung le a hong dam tikah khan ti kan mu ning kha a dam taktak. Kan pawngkam kha an zaang tuk. Ka hei chim duhmi cu rawl hna kan ul lio i Bawipa duhnak kan kawl lio pi ah khin kan van kawl tikah cun kan thinlung kha zeidang pakhat chia loin Bawipa pakhatnak kan van chia caah khan lenglei i pressure vialte kha kan van philh ta. Kha kan van philh ta chung te kha kan luat. Kha kan van philh cha tung te kha kan tha a dam. Asinain kha kan hmuh ning aa thleng rih lo, kan hmuh ning aa thleng rih lo. The presence of God timi te kha kan van feel ta. Bawipa umpinak a ṭhawnnak te kan van teh ta, kan van teh ta. Le kha lio te mi zong kan ngaihthiam khawh tuk zakhat zakhat in. Asinain caan a van rau deuh le caan van kha bantuk kha kan thlau colh tlawmpal ah. Zeiruangah Bawipa nih a bia a kan cawnpiak cang. A bia a kan cawnpiakmi kha kannih nih khan kan cohlang thiam ti lo. Zeicahtiah thlacamnak in a ka khamh la ti kan zumh cang caah nun cawnnak in a ka khamh la timi le kap kha kan phan ti lo. Cucaah cun tuzing ah hin Bawipa nih a cawngmi lawng a khamh khawh hna timi le kap in bia van tlai si ti ka duh ngai. Nun a cawngmi lawng a khamh khawh hna timi le kap in kan nawl lai mu. Nun a cawngmi lawng a khamh khawh hna. Khalei cun responsibility a lami lawng a khamh khawh hna. Nun cawn cu responsibility lak bak kha si ko. A dang hlei kha um tuk ti lo. Nun cawn cu responsibility lak bak kha si. Responsibility a la ṭung lo i nun ka cawng timi cu hmurka lawng a cawngmi kan si ko la. Hmurka lawng in nun a cawngmi cu vei ah nan sivang ṭhan lengmang la. Nan sivang ṭhan lengmang la. Nan man nan hngalh tuk ko kha. Nun ka cawng tuk na van ti cuahmah lio ah khan na tei khawhmi a tlawm ngaingai le a taktak na ton tikah le na murka nun na cawn peng ahcun na pawngkam mi tung caah thazang si ti lo na pawngkam minung caah cu caan tampi cu kei cu nun ka cawng kei cu nun ka cawng ti kan chim lengmang le kan va le an si kan vak tuk hna cu sia caan cun kan nupi le si kan vak tuk hna cu zei ruangah kan nih kha response lak kan pem ti lo Response kan pem response kan kan pem lo mi nih khan a zei ka tira kham lio lengmang mi dirhmun ah khan a kan dirter kho ti lo. Cucaah cun Bawipa nih hin a kan kham pah cuahmah e timi kha rak cucaah cun pakhat te cucaah cun cu bantuk response a lami hna sinah cun Bawipa nih zeidah a tuah lengmang timi kha ka van chim to lai mu kha Isaiah 43 kan rel cang lai. Isaiah 43 kha Pathian nih a mi kha a chawnh hna ee ti. Cucaah cun cawnpiak timi zawn te ah khan cuka zawn te thu te ka van kal to lai mu. Israel ti hernak tiang ka van rel ko lai mu. Israel nangmah an sertu nangmah an sertu Bawipa nih hitin a ti ee ti. Na thinphang hlah a ti. Kan huhphenh lai. Na thinphang hlah kan huhphenh lai. Kan huhphenh lai timi kha bia a kam. Na thinphang hlah. Bible ca hin na thinphang hlah timi kha um zungzal. Na thinphang hlah timi kha um zungzal. Na thinphang hlah timi pawl hi nun a cawngmi ca chimmi si cu. Na thinphang hlah, thinphan kha Bawipa nih a duhmi si lo. Nan zia kan thinphan tawn, kan thin a phanmi cu kanmah hmuhning, kan hmuhning nih kan hmuhning a bi tukmi Bawipa hmuhning in thil kan hmuh khawh lomi nih khan thinphannak a chuahtermi si. Cucun na thinphang hlah timi bia hi a si ko lai nain Bawipa thinlung lei kap in thil kan zoh ahcun kan thinphang lengmang ko. Kanmah thinlung in thil kan zoh ahcun thinphan lo ngah bak lo. Asinain Bawipa thinlung lei in understanding timi Pathian thinlung hmuhnak in Pathian thinlung ah ummi hei hmuh khawhnak nih khan thinphannak cu a kan luat khawh a kan luat mi si. Ti si ka hin zeiti kan huhphenh lai timi bia cang si te. Kan huhphenh lai timi kha cu Bawipa nih a ka huhphenh ko ti khi va hngal usih law cu kan thin va phang ti hnga lo. Asinain Bawipa nih a ka hmuh a ka huhphenh ko timi confident kha kan ngei kho ti lo. Ziah kan ngeih khawh lo? Kan nawl kan ngeih lo tikah cun Bawipa nih a ka huhphenh ko timi confident tiang kha kan phan kho ti lo. Cu nih cun zeidah ti thinphannak a chuahter. Nangmah cu ti na min kan au ti keimah ta na si ti keimah ta na si Bawipa Pathian nih mu. Ti thuk na tan tikah na sin a ka um lai. Kha hika zawn nih ka chim lengmang tawn. Bawipa nih bia kan kammi hi ti thuk tan lo kha si lo cu ti. Ti thuk na tan bak la ti. A zei kan umpi lai ti ṭhan cu kha. Cucun nun cawn hi a chung lawng a cawn khawh si a leng a cawn khawh si lo. A leng cawn khawh si lo. Le caan tampi cu na tonmi kha nun cawnnak ding caah ka tonter timi leikap i na tlaih khawh lo si ah khan cun ziam he ka ton na ti lemang si ah khan cun a hoi lo. Atu cu Bawipa nih Bawipa nih a ka tonter timi leikap ka si lo khan ziam he ka ton ti lei khan bia kan hal lengmang sual in Bawipa bia kan hal ṭhan lengmang. Bia hal lo in a tonmi tu ah khan a ṭhawnnak hman ding tu kha i zuam ding si. A ṭhawnnak hmannak a kon cang. Hika a ṭhawnnak hman hau cang kha. A sia te atu kan ton cu tong hlah usih law te khoi khoi Pathian ṭhawn kan hman ding hnga. Tuak manu. Cu bia khan ṭhan la. Kanmah ṭhawnnak in kan tei khawmi hi kan te Pathian ṭhawnnak a hau maw? A herh ṭung lo, a herh ṭung lo. Cucaah Bawipa huhphenhnak cu kan hauh ne. Bawipa huhphenhnak cu kan hauh ne kha. Hika zawn ti ah hin kan huhphenh lai a ti tikah hin a thuk kan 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 lupi ṭhang lo ṭhang lo mu. A bak ngaimi cu Bawipa na ruahnak a kan cheuh cu a kan huhphenh tikah hin ruahnak kan cheuh cu a kan fial lengmang cu Israel mi hna a hruai hna ah khin ruahnak a cheuh zungzal hna ruahnak cheuh peng hna. Hitin an tuah lai, hitin an tuah lai, hitin tuah lai. Responsible a lakter peng hna anmah lei kap khi. A mak taktak. Cucu Bawipa huhphenhnak cu si. Bawipa huhphenhnak. A bia le kan huhphenh, a kan cawnpiak le kan huhphenh Bawipa nih hin kan lai mu. Bawipa nih hin cawnpiaknak in a kan huhphenh ti zong kha van langhter ka duh. Cawnpiaknak in. Khuata kan cawnpiak, kan tonmi in a kan cawnpiak. Kan tonmi vialte hi Bawipa cawnpiaknak lawngte. Bawipa biaruahnak lawngte. Bawipa nih bia a kan ruahmi. Cucaah ka chim lengmang cang kha. Nihin ah ka tuu nih ka aw an ngaih a ti tikah si kan tonmi kha Bawipa nih zei bia ka ruah Bawipa zeidah bia ka ruah tiah khan Bawipa bia kha kan kan ngaih caah khan Thiang Thlarau nih a kan bawmh i Thiang Thlarau kan bawmh tikah cun kha Bawipa kan theih khawh. Bawipa kan theihmi nih khan kan hmuh ning a thlen. Kan hmuh ning van thlen tikah khan kan thin a sau. Kan thin a sau. Kan hmuh piak thiam hna. Mi pakhat cu na thinhanmi khi na hmuh piak thiam lo ca si cu. Biatak te. Mi zei va si ko seh. Na duh ah mi ṭhalo tuk va si ko seh. Kan nih nih cun zei kan ti? Hi pa cu ṭha lo hrimhrim ko eh kan ti cu. A ṭha lo hrimhrim ko eh kan ti. Aw va si ko seh ka zong kha va hmaan ṭhiamṭhiam ko seh. Asinain a ṭhat lomi nakin na hmuh piak thiam lomi kha a zual deuh. Kha si a te bia ka hal la. A ṭha lo na theih ko cu te zin na ngaihthiam ko lo. A sual ti na hngalh ko si te zin na ngaihthiam ko lo. Cucu a sual na ti ko ahcun ngaihthiam cu pe pa nan fial cang cu. Va ṭhatter cu a si va ṭha si ngaihthiam hau hnga mu. A ṭhat lo caah cun pei ngaihthiam cu hau cang cu. Kha zoh hmanh u. Cucaah cun Bawipa nih hin kan tonmi vialte ah hin hriamnam a kan pek peng ko. Hriamnam a kan pek peng ko. Cucun thlacam lengmang kha a herh ti lo. Hiti ka chim te lai mu. Harnak nan ton hlan chung paoh kha thlacam u law harnak nan ton cang kan thlacam ti hlah u. Bawipa nan pek hmang cang u. Cucu te sullam ngei deuh maw? Cucun harnak nan ton hlan paoh thlacam u law nan ton bak khan cun thlacam ti hlah u. Ningcang lo tha nan cam cang la. An pekmi nak ka hmang cang u. Bawipa pekmi cu hmannak caan pek hau cu. Kan hman lo ah zeidah santlai kan ngeihmi cu. Ka ka ngei ti tuk in hman khawh lo cu fa khawh ning. Vawlei cung kan ti lengmang mi cu vawlei cung sifak tuk mi hi phaisa a ngei lo mi si lo phaisa a ngei tuk ko na a khiar tuk mi kan si cu an hmang kho lo cu an ngei mi khi an ngei mi khi zalong nih an hmang kho lo mi bawmh an duh tuk dan an siang lo le an bawm kho lo le zaangfak tuk si cu mah khi zaangfak khi ka sifak ka timi si mah a nun a sifak mi phaisa tampi a ngei a nun sifak mi an tam tuk phaisa a ngei tuk lo a nun a rum mi an tam tuk hoi. Cucaah cun cu zong cu hmuh ning ṭhiamṭhiam si ko. Nihin ah zeidah a rum kan ti lengmang mu si. Tahchunhnak ah hin thluaithluai pa kan rak ra. Kan rak ra i a ngeihmi te poah a kan hrawmh dih kha. Cucu a mak mi si ko cu te. Thil ṭha ṭha hrawmh kha a hau lo. A ngeihmi ti te a kan hrawmh. A ngeihmi inn te a kan hrawmh. A ngeihmi te a kan hrawmh zalong tein nuam taktak in. Mirum ngai in va kal usih law sian lo bupi khin mai chia bupi khin i pha tha tha kan i rak kan i der sala kan lo kan chim duhmi cu rumnak kan rak timi hi zeizah ngei khi rak si lo zia thinlung a rak si zia zong khi van lakter ka duhmi si Kei chim duhmi cu Bawipa ṭhawnnak kha hmannak cun Bawipa rak kan pek lengmang. Cucaah nun kan cawnmi tinṭan kan kaimi vialte cu khoika dah kan hman hnga ti nan ruak dawtmi kunau hna. Cucu kan hmanmi cu Pathian sunparnak a lang cang cu. Cucun Bawipa nih khan responsibility a lami kha authority a kan pek i kha authority pekmi kha application tuahnak dingah hmunhma a kan chiahpiak. Kan lai maw? Obedience nih khan authority a ngeihter. Authority kha application ah a phanhter ṭhan. Cucaah cun nihin ah Bawipa nawl na ngaih tikah hin authority an pekmi na pem chi lawng si loin authority hmannak caan kha an pek lengmang la Bawipa nih hmannak caan lengmang kha. Asa a dang ngaingai mi cu authority a kan pek tikah hin authority a kan pekmi kan hman tikah the power of God timi Pathian ṭhawnnak rian ṭuan Pathian ṭhawnnak kha kan lai mu authority na pem a hau authority na pemmi kha apply na tuah tikah application tuah tikah power of God timi Pathian ṭhawnnak rian ṭuan la Pathian ṭhawnnak rian ṭuan mi cu nangmah ṭhawnnak si lai lo authority a hmang mi si Pathian ṭhawnnak rian ṭuan kan lai mu tahchunhnak kan lak piak hna la i Johan le Peter le Johan nih khan awkhlawk pa kebei pa khan timi cu kan ngeihmi kan in pek lai an ti kha kan ngeihmi timi cu Bawipa pekmi lawng kan ngeih kan nih cu Bawipa nawl a ngaimi cu Bawipa pekmi lawng kan ngei kan ngeihmi kan in pek lai Jesuh Khrih min tho law kal an ti tho law kal an ti tho law kal an ti tikah rian a ṭuanmi kha mah si ti lo anmah ṭhawnnak rian ṭuan ti lo Bawipa ṭhawnnak rian ṭuan Bawipa ṭhawnnak rian ṭuan na zei ruang dah rian ṭuan ti chim la Bawipa nih authority a pekmi an hman caah Nihin kan nunnak i Pathian ṭhawnnak rian ṭuan khawh tawn lonak cu Bawipa nih kan pekmi authority kan hmang lo. Kan hmang lo. Kan lai mu. Bawipa nih a kan pekmi authority kan hman lo caah Pathian ṭhawnnak rian ṭuan kho ti lo. Cucu hman caan sang cu. Atu i struggle na nunnak i na khi na tonmi vialte kan hman thluahmah hau cang authority pekmi kha. Cucaah cu ka langhter duhmi cu Bawipa nih hin a nawl a ngaimi cu authority a kan pek i chim duhmi cu a bia hman khawhnak nawl a kan pek. A bia hman khawhnak nawl a kan pek. Cu a bia ṭhawnnak a hmang khomi sin poah Pathian ṭhawnnak rian ṭuan. Kan lai. A bia ṭhawnnak a hmang khomi sin poah ah audah a hmang kho nawl a ngaimi kha nawl an ngei i nawl a ngeimi nih an nawl ngeihnak an hman khawh tikah Cu nawlngeihnak vialte Pathian sin rami Pathian bia in rami si. Pathian bia lawng in na hman khawh. Nangmah duhnak na hman khawh si lo. Bawipa sunparnak na hman fawn la. Bawipa sunparnak na hman fawn la. Zeiruangah Bawipa nih a kan pekmi vialte cu amah sunparnak ca lawng kan pek. Minung sunparnak ca ngah lo. Minung sunparnak ca ngah lo. Cucaah hika zawn ti hin zei ti Ti thuk na tan tikah na sin ah ka um lai a ti. Na sin um. Cucu Bawipa nih bia kan kammi cu kan sin um kha Bawipa nih bia kan kam. Ti thuk kha nan nan tong lai bak lo. Ti ka nawl ning ahcun ti thuk tan a hau lai lo ti lo ka zawn ti ah khan. Ka nawl ning ahcun ti thuk tan a hau lai ti lo. Ka nawl a ngaimi cu nan tan ka nawl a ngaimi a ngai lomi nan tan ko lai nain ka nawl a ngaimi cu keimah nih kan umpi hna lai. Kha. Ka nawl a ngaimi cu keimah nih kan umpi hna lai. Harnak he kan phan cio dih la nawl ngaimi he ngai lomi he. Asinain nawl a ngaimi cu kha harnak a khan Bawipa nih kan umpi lai. Bawipa nih kan umpi lai. Cucaah cun hika zawn a ti. Harnak na inmi nih an tei lai lo ti ṭhan. Harnak na ing lai. Asinain an tei lai lo. Amak khon in cu. An harnak ning lai ti bak lo na in bak lai na an tei lai lo ti kha sida harnak in lo man an duh deuh tei lo cucu i thim man har biaknak minung pawl harnak in lo bak an duh tei cu duh lo a tei bak an duh lo a bak tak kei cu tei ka duh deuh nan ruah kei cu tei ka thim deuh Cucu harnak kan timi tham cu kan tei lo ca pe kan ṭih ko cu. Ka bia kha la mu. Kan tei khawhmi kan ṭih hnga maw? Ahi. Kan tei khawhmi kan ṭih bal lo. Kan tei khawh lomi kan ṭih lengmang. Minung nih kan ṭihmi hi kan harnak kan ṭih ti man khi si thlu loin kan tei khawh lomi kan ṭih ti ah hin hmual a ngei deuh. Kan tei khawh lomi kan ṭih lengmang. Asinain zia kan tei khawh tawn lo ti si ahcun Bawipa ṭhawnnak kha kan hmang kho ti lo. Zia kan hman khawh lo. Nawl a kan pekmi kan pemh lo. Nawl a kan pekmi kan pemh lo. Nawl an pekmi tahchunhnak la pek la mu. Kha i toidor an ti kha nawl an pek cang. I toidor hmanh Bawipa ṭhawnnak kha rian ṭuan thluahmah ko la. Nei toidor si ahcun. Oh. Cucu cucu authority a pekmi si cu. I tangdor bak ka nang nih cun super power timi mi va cung i ka bia ngai hna seh mu bia na van chim tikah khan na bia kha rian ṭuan thluahmah seh law mi thleng thluahmah hna seh timi lawng kha kan cawn khawhmi si kan nih cu power mu ṭhawnnak pi kha. Oh. Ka fale he kaa khat ka chim tikah hin thang thir thir pha pha um hna seh ka bia ngai hna seh oh, i rem thluahmah hna seh timi lei kam ṭhawnnak lawng kan pem cu kha pawl kha biaknak lungput biaknak lungput. Nain Pathian ṭhawnnak cu cunglei rianṭuan lo tanglei rianṭuan kha kan holh lai mu. Pathian ṭhawnnak cu cunglei rianṭuan lo tanglei rianṭuan a mak taktak. Tanglei rianṭuan tang phundang ka chim cun chunglei rianṭuan tinak. Lenglei rianṭuan lo chunglei rianṭuan. Lenglei rianṭuan lo chunglei rianṭuan. Cucaah hi biathli te thazaang pek kan duh na hi biathli te hi. Nihin ah Bawipa nawl na ngeih i nifatinte nun na cawnmi te kha Ka dawtmi unau hna thazaang la tuah u. Nihin ah na fanu na fapa i thleng rih man hlah seh. Na va na nupi i thleng rih man hlah seh. A chung ah rian ṭuan cang ti ka chim ka duh. A chung ah thlaici ah rian ṭuan cang. A chung ah rian ṭuan cang. Jesuh min ka chim ngam. A chung ah rian ṭuan diam cang. A poi lo. A chung ah rian ṭuan hnu hnu cu a caan a phan tikah a kheu nge nge la ti a fiang. Na fanu, na fapa, na nupi, na va cung i Bawipa nawlngaihnak in thlaici na tuhmi vialte kha a thei na zun caan phan te la. A thei pa na zun caan phan te lai. Amah belte nihin tu thaizing a kheumi kha duh hlah. Kha bantuk pawl cu an fek lo. Kan ti cu vuk vek ti rianṭuanmi kan duh cu cu ahcun ka unau pawl hna Laimi pawl i ralring u ti ka duhmi um. Ningcang lo i ningcang lo i chawva kawlnak i hi FDA approve tuah lomi si khi ding lamang hlah u. Si na van din i zarkhat chung te hna i a phi chuakmi kha ṭih a nung tuk. Khi pawl kha ding hlah. Ṭih a nung tuk. Zeruangah kannih Laimi cu vuk vek vuk vek ti rianṭuanmi lawng kan duh cu. Ni 20 le ni khat rawl 20 le kai thleng ti bantuk mu. Ni 40 20 bak hin cun mi thar bak ka sala ti bantuk a nga lo a nga lo ma kha a si kho lo mi thil si. Cucaah cun thawngṭha ka ngai lai i vuk vek kai thleng a nga fawn lo. A nga fawn lo. Atu zongah thil khuaruahhar kan zuan hnawh lengmang caah a process kal kan duh lo. Huansam te chunglei nun cawn kan duh lo le khi kan khuaruahhar Bawipa na hman ti kan ruahmi hna mu nihin zongah hin hmaizarh ah Bawipa rem ti ka chim te la thlarau rianṭuannak na ralrin taktak a haumi cu thlarau rianṭuannak si. Thlarau rianṭuannak. Thiang thlarau rianṭuannak zong i ralrin rih a hau. A thur thlarau rianṭuannak zong ralring rih a hau. Nan Bawipa ṭhatnak cu a bia kan pek. A bia kan pek. A bia a kan pekmi khuaruahhar si. A bia a kan pekmi lawnglawng hi Thiang Thlarau le thur thlarau thlen khawhnak mual ngeimi si kha kha cu topic dang va si ko seh. A hnu kan chim te la. Cu ca ka lakter duhmi cu nihin ni hin Bawipa cu chunglei in rianṭuan, chunglei in rianṭuan. Cucaah atu i nawl na ngeihmi tete mu Bawipa nawl ngeih nai thim ruangah mu na van ngaihthiammi tete Bawipa nawl na ngai nai thim ruangah na huat tukmi zong ka dawt lai ti bia na khiahmi vialte Bawipa nawl ngai nai thim ruangah ai phorhlawmi sinah ka tangdor lai na van ti i Bawipa nawl na ngaih ruangah ka va ka dawt tu thawk cun vei ah ka sia na si lai ti na thinlung bia na khiahmi te atu thawk cun ka fale sin nun ka cawng lai timi bia na khiahmi tete va kha i na van cawn khawh tawk tete kha Na hngalh lo kar in Bawipa nih na pawngkam nun ah na fanu na fapa le na nupi le na va nun ah Bawipa na thlaici a chiah cang. Thlaici cu tang. Kha thlaici kha an ram ci bantuk te si ko lai. Cucaah cu ka langhter duhmi cu ni na thil pakhat te a fa bik te Bawipa nawl ngeih na kalpi mi te khi an tam ci thlaici si ko e ti ka langhter ka duh. Ka le mu. Bawipa nawl ngeihnak tein Bawipa nawl ngeihnak tein na van i thim lengmang mi te Bawipa nawl ngeihnak tein tangdon na van i thim mi te Bawipa nawl ngeihnak in ngaihthiam na van i thim mi te Bawipa nawl ngeihnak in daitim na van i thim mi te Bawipa na hngal ko seh Bawipa na hngal ko seh timi lei kap i na chunglei na van i thim mi te ka thlaici bantuk tein an tam cing aw thlaici bantuk tein Bawipa nih khan na pawngkam ah a tuh cang e ti kha langhter ka duh. Kha ka ti kha a kheu ta lai. Cu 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 te cu a van ṭhang ta lai chunglei ah khan. Chunglei ṭhan kha saupi caan la. Chunglei ṭhan ka cau a chiat ahcun kum nga kum hra tiang can la. Kum nga kum hra tiang. Le kan nih cu ka bantuk tiang kha oh hitin ka chim to la mu. Thazang nan ngai ding caah kan nu le pawl hna a bik in zeiruang ah kan nu kong chim ka duh caah. Le ka nu hi ka nu hi hodah miding mifel cu mu Bawipa lung a tong lai ti zong cu ka zum hlei lo minung fa nih Bawipa lung cu kan tong kho ngai hnga maw Sihmanhsehlaw Bawipa lungton kan rak timi hi tuahsernak a si lem loin tuahsernak si lem loin amah le si khawh tawk cio i nawlngeihnak in Bawipa lungton khawh rak si cu a rak bak ngai. Mu Bawipa lungton hi ṭhawn tuknak in thazaang ṭhawn tuknak nih khin Bawipa lungtong bal lo. Fel tuk le din tuknak le ṭhat tuknak cu Bawipa lungtong bal lo. Asinain e kei cu mi chambau ka si e timi tu nih khin Bawipa lung a rak a rak ton tawn. Le cucu ka nu ṭhawnnak te cu si kha ka nu ṭhawnnak cu. Kha tikah cucu kha thluachuah a co. Bible a rel, Bible a rel bak ka nu cu. Bible rel bak. Le Thiang Thlarau nih hruai, Thiang Thlarau nih hruai. Bible a relmi cu Thiang Thlarau hruai khawh cang hna. Nan Bible a rel lomi Thiang Thlarau hruai kho hna lo. Kha cu zong cu ka van nolh cu te. Thiang Thlarau nih hin Bible na rel lo cu an hruai kho la lo, an hruai kho la lo. Hruai khawh lo timi te khi na van pem a hau. An hruai lai nan hngal la lo, Thiang Thlarau hruai kha na hngal kho ti lo. Ziah na hngalh kho lo Bible na pem lo lo caah Bible na rel lo caah Thiang Thlarau ka hruai hruai lo ti man na hngal kho lo caan tampi cu. Cucaah cu bantuk pawl cu Thlarau na hman khawh tuk hna khuaruahhar in. Le ka nu cu Bible ca rel Bible ca rel ngaingai. Kha tikah khi ka pa nih a hmuh thiam lo ruangah a hmuh thiam lo ruangah mu khi ka pa hi a pemh lo ruangah si ko cu ti kut chuan na kut thlak hna a hmang ka nu cungah hin zeidang pi ruang a si lo zeidang pi ruang a si lo khi bawipa na thangṭhat timi luklak khin si ko le ka bantuk sihmanhsehlaw ka nu cu thiang thla zaangfah ve caah khan aw a pemh lo caah a si aw a hngalh thiam lo caah a si atu tiang nung in na pem ve lo e atu ka chim pennak na pem ve selo ti thil tam tuk khi ava ava tei khawh ko lai nain Pathian te kha ama duh te khan duh ko cu te sihmanhsehlaw Kei chim duhmi te um. Khat te khan bianem te, biadawh te, amah le pem tawk te kan thlaici tuh lengmang. A fale kan sinah hin thlaici tuh lengmang. Le thlaici a tuh lengmang mi kha khoika dah kheu a thih hnu ah kheu. A thih hnu ah kheu ka dawtmi ka nau na a thih hnu ah. Ah khuaruahhar si. Cucu te a tlai tuk nan ti maw? Cucu te a tlai tuk nan ti maw? A tlai lo, ka dawtmi ka nau hna. A tlai lo, tlai lo. A tlai lo timi cu kan nun ko rih caah. Chim duhmi cu atu na fale thlaici tu mi na tu vialte hi atu hin na thi sia herh ding pakhat te lawng um. Na thi sia herh dingmi cu ka fanu ka fapa nih hin Pathian nun an pemh sual lai lo timi te hi na sia herh la. Ha, na sia herh la. Asinain Jesuh min chim ka duh. Nawl na ngei ko ahcun phang hlah. Phang nai sai hlah. Thlaici na tu ko ahcun a kheu nge nge ko la. Ka tu maw ti bia te kha cun bia na hal hau. Zei thlaici dah ka tu timi te tu kha cu hal bak a hau ko. Ka fa sin ah zei thlaici dah ka duh mu? Ka fa sin zei thlaici dah ka duh? Ka nupi sin zei thlaici dah ka tuh timi hi cu pemh hau ko. Cucaah cu kei cu ka nupi le ka fale sin thlaici ka tuhmi ka pemh bak ka pemh bak caah khan a kheu dingmi ka fiang fawn le a kheu te dingmi ka buai fawn lo. A kheu hrimhrim ko la le kha ca khan zeidah ka tuah? Tu peng, tu peng. Ka nun chung tu peng. Oh. Ka thi nu kha an rak kheu thluahmah te la. An rak kheu thluahmah te la. Oh. Vawlei cungpi tiang cawm kho ding in. Vawlei cungpi tiang cawm kho ding in. Cucu nan nih chuak lai nain na pem ahcun na duh tuk la. Vawlei pi tiang cawm kho ding tiang in thlaici tu kha kei ka zuam hnawhmi si. Atu zong hi. Cucun nihin ni kan nun chung thlaici tumi vialte khi khi kan thih hnu kum tam tuk tiang an va ei te la. An va ei te la. Ka pa nih ti kha kei cu kum 400 tiang ei ding in thlaici ka tu ti kha kum 400 tiang ei ding in. Cucu kei ka zum bak ve, ka zum bak ve. Zakhat ah zakhat bang ka zum ve. Zeiruangah atu zong kan pale hlan lio i Bawipa nawl ngaimi hna thlaici pei tu dang kan ei ve ko cu. Kan ei cuahmah ko cu. Cucaah ka langhter tu nihin i thlaici a fami te an ṭam ci bantuk te na tuhmi hi zeitluk dah hmual ngei timi te kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun ka chim tawn ka te zeiruang thla Bible nih thlai vei ah an ṭam ci tia te kan ta chun hnga timi cu nun hi an ṭam ci tia te na cawn hmanh ah hin khuaruahhar in thluachuah na co lai ti khi si cu. Kan lai maw? Nun hi an tam cia tia te na rem hmanh ah hin khuaruahhar in thei tabar than hmuh lai e tinak si cu. Chunglei nun an tam cia tia te na thlen bak ah khin lenglei thluachuah tam tuk a ra man. Lenglei tam tuk a ra man. Kha. Cuti kan ti tikah Bawipa na kan fialmi hi an tam cia tia te lengmang kan fial ko cu. Thil ngan bia kan fial bal lo cu. Thil nganpi um bal lo. Atu tiang ah hin keimah ka nunnak lamthluan ah ka hmuh khawhmi cu Bawipa nih thil nganpi a ka fialmi ka hmu bal lo. Cun ka tuah khawh lo ding zong a ka fial bal lo Bawipa nih hin. Nai thim na thim duh lo lawng. Nai thim duh maw timi te khi si ko. I thim lengmang te khi si. Kha cuka cun ka van langhter ṭhan la mu. Bawi tuah timi man kha a biafang ka palh ṭhan lengmang cu bia ka chim ah khan te. Hitin ka chim duh la mu. Tuah si loin i thim. I thim. Tuah ma kan fial rih lo Bawipa nih hin. Tuah ma kan fial rih lo. Na duh maw timi te kan fial. Tahchunhnak ah na an hua tukmi khi an hua tukmi pa khi ka fa daw ti hmanh si lo dawt na duh maw timi te an har ila dawt na duh maw ka pa ka duh ko na ti ahcun kha dawt khawhnak nawl kan pek an ti la Sibak sen ti le kan dawt na ti le a dih ko. Kan dawt na ti le mah kha khan na chuah thiang rian ṭuan thluahmah ko la. Thiang rian ṭuan thluahmah le dawtnak pi kha rian ṭuan thluahmah cang la. Cucaah ka langhter duhmi cu ni na van i thim te kha si ko. Bawipa nangmah nawl si ko seh kha si ko seh. Tahchunhnak ah innchungkhar nuva bia kan el tikah hin a kha ka dawt nangmah nawl si ko seh kan van ti ahcun zeitluk in dah thil vialte tlamtlin dih si lo maw? Oh. Cucu kanmah duhnak te van kal tak i ka dawtnak mah nawl si ko seh ti a duhnak te kan van cohlan piak le kan van thim piak mi nih khan pei thil vialte daihter dih ko cu. Nangmah nawl si ko seh van ti te kha pei si ko cu. Nangmah nawl si ko seh timi te kha. Nangmah nawl si ko seh. Nangmah nawl si ko seh. Mak tuk te. Nangmah nawl si ko seh. Kha. Nangmah nawl si ko seh. Van i ti thluahmah tuah hna usih ta. Kha nu le va vialte ka dawt nangmah nawl si ko seh. Van ti u ca. Nan caan tampi nangmah nawl si ko seh timi kha kan ngam lo. Kan ngam lo. Zia kan ngam lo. A palh sual la ti kan phang. Palh kan ṭi. Palh a ṭimi an ṭhang ti lo. Palh a ṭimi an ṭhang ti lo. Na nupi palh kha na ṭih ahcun na nupi ṭhang ti lai lo. Palh cuahmah seh. Palh cuahmah seh. Cun a palh cuahmah cu nun cawng mi an si. Nun cawng lo mi an palh kho lo. Nun a cawng lo palh kho lo. Cucaah cun na fanu kha cawng seh, na fapa kha cawng seh, na va kha cawng seh, palh cuahmah seh. A palh cuahmah mi kha thluachuah co thluahmah la. Pathian fale hi kan palh lo nak in thluachuah kan co lo, kan palhnak in thluachuah kan co mi si. Kan palhnak nih thluachuah tam tuk a kan pek. Amah belte a si ne te cu zong cu cu zong cu thu deuh ka van luhpi dan cakhat te mu. Khoi vai aw kei cu a palhmi ka si le va ti va palh peng ka ka si si lo mu. Na palhmi kha na remh lai. Na palhmi kha na remh lai. Kha cu cun na palhmi na remh lai timi sullam cu Bawipa nih kan palhmi a kan hmuhter a si ah khan cun an hmuhtermi chungah khan remnak nawl an pek cang. Bawipa nih remh ding ca an hmuhter cang. Palhnak cu remh ding ah Bawipa nih a kan hmuhtermi si. Remh ding ah. Zeitindah remh ding kan hmuh lo cun ci kan palhnak kan remh khawh hnga. Cucun palhnak cu remnak ding ca hmuh a hau hmasa. Cucaah cu din chim ka duh. Bawipa nih an hmuhter paoh kha remh seh ti an duh. Kan lai mu. Bawipa nih na nun an hmuhter paoh kha remh seh ti an duh. Remh seh. Cucun remh seh ti a kan duhmi a kan hmuhter Bawipa nih. Remh seh ti a kan duhmi kha a kan hmuhter. Kan palhnak kan hmuhmi vialte kha remh ding caah kan hmuh ee ti zong kha langhter ka duh. Kan palhnak kan hmuhmi vialte hi remh ding caah kan hmuhmi si. Kan chambaunak kan hmuhmi vialte hi kha chambau ning i um ding kha si loin i remhnak in sunparnak langhter ding. I remhnak in pa sunparnak langhter ding. Nun hmuhnak tiang lawng nih pa sunparnak a pe lo. Nun hmuhnak chung i nun remhnak nih pa sunparnak a pek. Cucaah cun nun rem ding na an hmuhtermi ka Thiang Thlarau cu si. Asinain nai rem ding an hruai cang. Cucaah ka chim tawn kha Thiang Thlarau ton lawng a za lo ee. Thiang Thlarau biatheih lawng a za lo ee. Thiang Thlarau hruaimi si a hau ka ti ka ti lengmang. Thiang Thlarau hruaimi si te hau. Na fale khi na pawng na bia na ruah khawh hna lai na na hruai khawh hna la lo. Na pawng i ummi khi na fale khi bia na ruah khawh hna lai nain na nawl a ngaimi cu na hruai kho bak hna la lo. Zakhat le zakhat in. Cucaah cun ka langhtermi cu ni na hin Pathian bia a ngaimi hi Bawipa nih a kan remh kho lo. A kan hruai kho lo. Nawl ngaimi a kan hruai khawh. Thawngṭha a ngaimi hi Bawipa nih a kan hruai kho lo. Asinain nawl a ngaimi lawng a kan hruai khawh. Nawl ngaimi lawng. Cucaah ka langhter duh bikmi cu ni ah hin kan palhnak Bawipa nih a kan hmuhpiakmi vialte hi nun cawnnak ding caah nun cawn si nun remh nun cawn si nun remh kha cucaah cun nun cawn kan ti lengmang mi hi nun remh a si ee timi zong kha langhter ka duhmi si. Nun remh ṭung loin nun ka cawk timi cu a si kho lomi thil si. Ka tu lai mu palnak i hmuhmi remh ṭung lo nun ka cawng timi cu a si kho bak lomi si. Caan tampi cu caan tampi cu mu Laimi tampi hi nun cawn timi hi a paw ngai le ti. Zei thil paoh hi kan puanter la Laimi cu a puan bak in kan puanter la ro zong kan puan kan puanter nun cawn zong kan puanter atu zong kan chim la pennak thawngṭha a paw ṭhan la pennak thawngṭha a paw la le khoi ka puan aupi sang la pulpit ah in pennak thawngṭha lawng ti aupi sang la. Cucu amah khan ka chim cia, amah khan ka chim cia. Asinain, asinain a thei a tlai te dingmi cu a tak in chunglei a kalpi mi lawng thei tlai te la. A thei a tlai a thei a tlai ei dingmi cu chunglei in a kalmi lawng nih thei tlai ei. Chunglei in pennak a chimmi lawnglawng kha a thei tlai te la. Leng hmurka a chimmi thei tlai la lo. Hmurka i a chimmi theitlai ei khawh sala lo. Chunglei in a chimmi theitlai popo kan ei te la. Khakha cu amah khan ka chim ngam fawn. Cucaah zei paoh hi a paw in pawtter ding si lo mu. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Bawipa nih nun remh palhnak chungin mu palhnak kha i hmuhnak in le nun remhnak in ṭhan dingah le amah sunparnak langhter dingah Bawipa nih pennak chungah kan chiahmi si ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah hika zawn kha a dong tiang ka van rel la le ka van ka van ve la mu ka van dihter lai mu. Ti thuk na tan tikah na sin a kum lai. Harnak na in tikah an tei lai lo, an tei lai lo. Mei alh na tan tikah an kangh lai lo. An mei alh na tan tikah an kangh lai lo a ti. An kangh lai lo. An kangh lai lo. Mei al na tan tikah timi zong hi mei mei al ti tikah hin a phunphun vum lai le mu sermon kha phun tampi um lai i tahchunhnak ah ka chim si ahcun he na kong nan ceih la he an in thangchiat la asilole na nupi zong nih na pa zong na va zong nih he a tiah an ṭhuat la khakha mei alh bantuk si ko nan an kangh lai lo ti an kangh lai lo zei sin na chung le zei fak la lo na chung le zeihmanh na tuar la lo mah khakha an kangh lai lo tinak an kangh ah khan cu na thin kha lin an lin ko la an kangh ah khan cun tusa cu ka lak dah duhmi cu mi nih he ti an kan soisel mi le an kan hmuh sual mi le thangchiat soiselnak vialte zong khi meikangh bantuk cu a va si ko lai nain cu chung zong ahcun ti Bawipa nih ti an kangh lai lo ee a ti kha. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si a ti. Keimah cu Bawipa na Pathian ka si a ti. Hi man hi tam tuk sermon ding a um. Keimah cu Bawipa na Pathian ka si timi bia hmanh hi a mak kho taktak kha. Chikkhat te mi nih pakhat lawng ka chim la. Bawipa nih keimah hi na Pathian ka si, keimah hi na Pathian, na Bawipa na Pathian kha. Cucaah cun na nunnak hin Jesuh kha bawi maw? A bawi maw? Number one. Bawipa a si maw? Jesuh a si lo, Bawipa a si maw? Jesuh kha Bawipa a si maw? Khat lei ka chim si ahcun na va kha na Bawipa a si maw? Ti a teh. Kha. Na va cu si ko cu, nan na Bawipa na ser maw? Na Bawipa ser a si kha na upat lai cu si ko lo maw? Nihin ah hin Jesuh kha bawi a ser hmanh na upat lai na ṭih lai cu. Cucun Bawipa ka si timi te hna hi a si sawh lo, a si sawh lo. Pathian cu Pathian si ko lai cu. Asinain nangmah caah Pathian a si maw? Na nunnak ah bawi maw? Ti zong ka zoh hau cu. Cucaah cun ti Bawipa Pathian nih keimah hi nangmah Pathian ka si ti aho Pathian man si ti lo nangmah Pathian ka si ti tu hi thawngṭha ngaimi vialte hna Pathian hi nangmah Pathian a si kha nangmah pumpak Pathian bak si kha aho Pathian man si lo kha kha thluachuah rak co tuah u cun Pathian kha nangmah pumpak bawi bak a si kha mi vialte bawi si lo hi biaknak minung pawl cu kau tuk i khua kan ruahnak ah mi vialte bawi kan chia le kanmah pumpak bawi kan chia ti lo mi vialte Pathian kan chia le kanmah pumpak Pathian kan ser ti lo cu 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 kha man kha thluachuah tam co khawh si ki Pathian bia ka khan man mu Zeicahtiah keimah cu Bawipa Pathian ka si a ti. Nangmah an khamtu Israel Pathian thiang ka si a ti. Nangmah luatter ding caah ti Egypt cu ka hlawt lai i ti Ethiopia le Siba zong ka hlawt hna lai e ti. Na nunnak khamh awkah miphun pipi zong kha ka hlawt ko hna lai e ti. Zeicahtiah nangmah cu keimah caah a sungmi a sungmi na si i ti upat kan pek i kan dawtmi na si e a ti. Ah, a mak taktak. Kha Baibal ca kha ṭha tein rak rel hmanh u. Khuaruahhar taktak si. Khuaruahhar taktak si. Nangmah luatnak ding caah Egypt cu ka hlawt lai i a ti. Ethiopia le Siba zong ka hlawt hna lai e ti. Na nunnak khamh awkah miphun pipi zong kha ka hlawt hna lai e ti. Nawl a ngaimi nawl ngaimi pakhat khamhnak ding caah hin miphun pipi zong a hlawng ngammi kan Pathian a si. Kha cutuk na sunglawi cu nawl a ngaimi sunlawinak kha mak tuk cu. Ka fa nangmah pakhat nawl ngeihnak nih hin miphun pi zong a khamh khawh timi tiang dakaw Bawipa nih hin nawl a kan pek cu a mak taktak. Cucaah cun nangmah pakhat i zeitluk na biapit miphun pipi hmanh nangmah hmang kham si ahcun na innchungkhar cu nangmah pakhat a khamh khawh tuk cu fawi tuk in. Ka dawtmi kunau hna kan nih cu aw miphun pi va khamh ding te cu um rih seh kan innchungkhar khamh ding kan ruah khawh lo cu. Miphun pi cu nai lo miphun pi cu a hlat tuk. Hi ka va te mu hi ka nupi te hi ka fale te hmanh kham ding tiang hmanh in kan kan zum ngam tung lo. Kan nawl ngeih nan phanh tung lo nga lo cu. Miphun pi tiang kham ding tiang hmanh in nawl ngeih a kan fial lio i hi kan innchungkhar baro zat te kham ding tiang hmanh i nawl kan ngeih khawh lo ahcun ka dawtmi kunau hna kan derthawm hringhran ko. Bawipa nih kan zaangfah ko seh. Kan derthawm hringhran ko. Cucaah cun kan derthawm timi kha thazaang chiatnak a hmang loin ka derthawm caah ka ṭhawn a hau timi lei kap tun thazaang hna seh law ka derthawm caah kai cenh deuh a hau Pathian bia in. Cucaah thi le sa a derthawm kan derthawm si ahcun answer hna kan i cawk la kan din cu ti. Cucaah cun thlarau thazaang ṭhawnnak ding caah zong khan Pathian bia tam deuh ka ei a hau, nun tam deuh ka cawn a hau, ka chunglei hi ka rem a hau, a fa hau. Nun rem cu a fak nan thei ko lo maw? Nun rem cu a fak a fa hau, i in a hau, a yawh ti a hau. Kui vai ah au pa hau herh ahcun A sia caan cun mu ka thin a hang tuk hi kan ngaihthiam va ti ko. He tiah cucaan ka chim duhmi cu tuar a hau cu fah a hau cu tuar a hau cu a fah bal cun ngah lo cu aman thil khi amah le aman pek ve hau cu aw amah le ai tlak in pek hau cu. Kan i Laimi vialte hi thil ṭha taktak man fawi te duh kan mak la fawi lo. Sel lio lo khan ai caan pek si ah khan cun na man a niam tuk. Thil semi lo na zuan hnawh pek ah cun na ṭhangcho ah lo. Kha zong kha mual ca ngei ve ko lai nain cucu thil sel hngah zungzal i a caan lio te i vei ah ngeih dingmi zong na ngeih khawh ti lo hnu ah khan cun sullam ngei ah lo mu. Cucu ka langhter duhmi cu zei thil hmanh hi amah le man te pek a hau ko ee ti te kha langhter ka duhmi a si. Cucaah cun chunglei nun cu aman a fah tuk caah pei kan Bawipa Jesuh nih a nun pek cu. Chunglei nun cu aman a fah tuk caah pei a nun pek cu. Cucaah cun cu chunglei nun conak ding caah cun kan chunglei nun vialte Bawipa pek ve hau ee ti kha langhter ka duh. Kan chunglei nun vialte hi Bawipa pek dih a hau. Kan chunglei nun vialte Bawipa pek dih a hau. Na pek lai i Bawipa nih an pek ve lai. Na chunglei nun vialte Bawipa na pek tikah hin vailam cung i Bawipa nan pekmi kha na hmuh dih la, na co dih la. Atu na chunglei nun Bawipa na pek hlan lo po cu Bawipa nan pekmi co kho la lo. Ka daw lai mu. Na chunglei nun vialte Bawipa na pek hlan cu Bawipa nih vailam cung an pek cangmi na co kho la lo. Zeiruangah hmunhma um lo. Hmunhma um lo. Na hup na min huatnak vialte Bawipa na pek dih hau. Kha tikah a ra dawtnak vialte an pek ve la. Mi na ngaihthiam khawh lonak vialte Bawipa na pek dih hau cu a ngaihthiam khawhnak an pek ve la. Na phorhlawtnak vialte Bawipa na pek dih hau cu tikah amah amah toidornak kha Bawipa nan pek ve la. Cucaah cun Bawipa na pekmi lawnglawng hi na co khawh lai ee ti kha langhter ka duh. Bawipa na pekmi lawng na co khawh lai. Bawipa na pekmi lawng na co khawh lai. Cucaah cun co kan duh si ahcun Bawipa ka pe hna usih kha van langhter ka duhmi si. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah pek caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.